Assalamualaikum, Alhamdulillah, sholawat dan salam bagi Rasulillah. Mari kita dengarkan kisah seorang sufi berpangkat aulia. Nama beliau Imam Habib Al-Ajami. Beliau bukan kalangan Habib keturunan Nabi Muhammad. Nama Habib pada beliau adalah nama bawaan yang diberikan oleh orang tua beliau, sebagai bentuk cinta kepada para ahlul bait Rasulullah. Tersebut di dalam kitabnya berjudul Tazkiratul Aulia berkisah, suatu hari, seorang wanita tua datang menemui Habib Al-Ajami dan terjatuh di kakinya, menangis dengan sedih. Sang ibu berkata, "Aku memiliki seorang putra yang sudah lama tidak kutemui. Aku tidak tahan lagi terpisah darinya. Sampaikanlah doa kepada Allah." Dia memohon pada Habib Al-Ajami, "Mungkin dengan berkah doamu Allah akan mengirimnya kembali kepadaku." "Apakah engkau memiliki uang?" tanya Habib Al-Ajami padanya. "Iya, 2 dirham, jawabnya. "Bawalah uang itu, dan berikan kepada orang miskin." Selanjutnya Habib Al-Ajami pun mengucapkan doa. Lalu dia berkata kepada wanita tua itu, "Pergilah. Putramu telah kembali kepadamu." Wanita tua itu belum juga sampai ke depan pintu rumahnya, dia telah melihat putranya. "Bagaimana bisa? Ya Allah, ini dia putraku, dia telah kembali," teriaknya, dan dia membawanya ke Habib Al-Ajami. "Apa yang terjadi kepadamu tadi?" tanya Habib Al-Ajami kepada putra wanita tua itu. "Aku sedang berada di Kermen," jawab putranya. "Guruku menyuruhku untuk mencari beberapa daging. Aku mendapatkan dagingnya dan baru saja hendak kembali kepadanya. Saat itulah angin menahanku. Aku mendengar suara berkata, 'Wahai angin, bawalah dia pulang ke rumahnya,' dengan berkah dari doa Habib dan 2 dirham yang diberikan untuk sedekah." Demikianlah kisah ini yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Mohon dukungan dari saudara kami agar channel dakwah Islam ini semakin berkembang. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Wassalamualaikum.